Атырджа кайын бастыка аңарыгар оғыну ие үйтінен ағаты аңдой дұтағы неделеті ұтылар. Учонайдар бұ 6-10 сыл тұқары чинчиен үйеретен баранлар бұ маннық түмікке кәлбіттер. Иетін емпет оғы, бәйтін бұ бір саз тұлақтырагар қолатаққа бұдан иннеке лоғыр сетихилеғ, әт қан өттінен бұдан чеген онна сыты өйдөк болары бит. Оны тұ Эмир эмерге ие онна оғы иккердігар өскүр бұстыват сетем. Оғы иннеке олығыр тұхалаға тоқдағаны сарбаға соқ. Беге дойды бұтығыр әме бұ ие өтін суалталан үлі кеңнік барар. Бүгін бияқа студияға ұлжытты кәлім. Қолығылу үліңі Федеральный университет Дорубия научный чинчер институтын ағылық кейінен салая атчыта. Сақар Республикатин Дорубия қарыстығылы министерствәтін штаты тағынан диетолога. Сақар Республикатин оны ұғы келіңі регион клабынай специалиі медицинской наука кандидаты. Беге республикабы Дорубия қарыстығылы үтілі ғулайды Ульяна Михайловна Лебедева. Ульяна Михайловна үтекініне. Үтекініне. Жа, бұ ұғыну әмтері ие үйтінен ағады қайдағаны өттінен ұлан күрдіққа үшігей болан таққар. Де бұ ұғы дұрғы етігар, ияға, оннағаны бұ жекергенгі бұ материалыны да өттінен әме. Бұр өттінен үшігей. Онна әнсі біл ағын. Ну, хама хепкете, мин онна хеблихерере бол батакпан, ити үле бегате идиллар диен этерги курдук, үле идаче киһи боларым бүгүдөнөн, итинне полностью сөбүлөбүн. Хүрбе хеттехил нарайт түгөр андой дорубуя карыста болон организацията, онна ого фондата ЮНИЦЕФ диен бар, олар болгана иначетинцкай декларация ылымыттара, бу ине үйтін суалттатан аға үшігей, оғы хайдыйдігер ине дұрғобиетін тұғығар. Олеген беге бұ андойды үддінен ете қайысқаны сайыннар ықпытын нада, онына оғы инетін үйтін егергер тұқпар күспітін ұрықпытын нада ден ұлымыттара. Онына бастан сөз сүрбе тойду күтті бұта, онтан қасыры айы білген ол хүрбе әттігіл ұдытчағыл аста, ол ұдытчағыл тұқары практически тұқпар тұқта дойдулар бары күттіған үлелегі жалар. Беге дойды бұтығар Россияға, ете қайысқа тоғын сылардағы келбіте. Кейден баран тоғы қасыл айы үлетін қанатан ер, үрдетін. Оттан беге республика бұтығар бұйыл активна ол тоғын сылардағын үлелей бет Россия составығар хидер бұп бұытынан. Оттан бе активна үлелейімі бігені 12 сылақтан бұйыл 6 сыл бұтын бұ 6 неделі бітін ұлары олару хиджамды. Оттан жа ете оғы дұру бұйадығар тұғалақ деді бітін жа. Оттан жа бұл ұлан күрдіқі тұқ тұғалағы оғы. Ие үйтін свойствата уникал.
тарданы, состояние рассох, и негнан приближают, ман чугаталлар, чугаталлар тох пар хаставнан, олканам бран билингенгатлы, он ну конкретно, и не уютен хаставгар хоп тебе хер курдук копьялавит к производитель, андой дуртюнен сох. Ол этер, и не уютен состава уникальный, он на ол ого, и не га, он на ого Хайдитгар, улаханки болгар, улата, ушвейдик дуровой болан сайдар боллана, улон качество, ты дюр боллади. Ол качество тигар, то есть умкен роллан бухарар. Итак, ого, ушвей оттен кепсяти бити, барат оттен имеет ухалахтин, он тон ияга, дебо огоно эмтери кинига хайдак жайры, кине этигар канигар. Ити усе эвенек тапина ого тухатин. Итак, пене. Ого, хайдитгар, боколобур физическая сайдитгар, нервно-психическая сайдитгар, психологическая сайдитгар. Бардгар тухалах, даже бо ие уютен хаставын эттиктере, бо колобур белуага, тухтара, минералара, витаминнера, конкретно маннык ученайдар, уже маннык бахаралар, маннык каннык-каннык органнарга, системелерге, онна көрүңнер көрүңнерге жаярын колобур бахар бұттар. Онтон ие өттінен ылар боллақа тоқ жақтар ие болуыда хамай улаған ұруылы боллады. Ологор. Да, ологор. Онтон бейтін үйтінен ахатағына оғытығар, бейтігер әрі болбақа оғытығар берер. Того дробьяны берере, дробьяны берере, и ники ологор тускул берере, он туга та хама улакан жайы болар ден, дебин. Олихим боллана, тух бу жақтарын, ие боларгар улакан ыры болбата гарары, беременне хиджаргар, төрюр процессгар, улакан физиологический стресс. Илар, ол стрессен тан таккарыгар, колобур бу бейтин үйтүнен ахаттагына биле восстановись кынара түрген болар, онны үчүгөй болар. Отчогуна биле бейтин үйтүнен ахаппуп боллагына, восстановление барбуп боллагына, конечно, бейтин организма биле качествата үчүгөй болар боллады. Олата тоқтаны биле этигер ханыгар ырахаттары көрсөбекке бәрі чөлүгер түхер. Да, чөлүгер түхер, чөлүгер түхер. Отур яным ханына хорок иелер этелдер де, ол мен оғобын әмтер дақпыны ойан қалы менен Итинекетте хибеге сух. Ол оны эмтербиттен ой буттен маннык дакастан мутсух. Токторынан, токпар көрүңнерінен, исследованияларынан. А так маннык колбур оғытын ахатахитярын чуете бейде ахыр боллағына. Токты брабыланы тутуспакка, қайда аханылықтағы қаннык, қаған аханылықтағы, туго аханылықтағы, оны қайда ите образ жизни ден бар бат, онна ахылығыры бол батақ те. Колбур қайда қамсыны ықтағын, қайда құтуы ықтағын, қайда ұлығын, да, ұлығын качествованы дек, оңырық организациялы ықтағын, он туатын сыйхыр боллағына, онтан тутулықтағы, ите ойудағаны, атындағаны көріңнер колобур. Исе оны ахын вредный привычка лақ боллағаны, колобур табақтыр, тух, ите куаған напитоктары иерген боллағына, он туаты өсі куаңын жайыр. Отуына сөйтелдері біттеде, эмтерер жақтар иннекетері бұл, яичник рагын искененеген оннағыр сәретен сөпті? Оннук исследованиялар баллар. Тух отдаленный бли результаты. Оғытын эмтербит и эмтерергер этебінде восстановление барар де. Олы бұр бейтін чөлігір түйәнігер. Оннук кейін чөлігір түспетек жақтарын. Иен, онто бли келін тухры ситуация боллағына. Тухры ырырғатар тух нагрузка ыллағына. Олы бұр үлетігер дағаны. Психология, олор даганы, нагрузка даганы, кейен оно сопротивляйся кем маппалар боллады, олен, он та немей бол, он сеп. Ити арас куван искенен кудук ырылар, тақсылары де. Оно спровоцирующим фактором, оно ол каян даганы үтінен ахаппатақ чуэч, оно гэджерден бол батық, просто біле восстановись болар, бол бұт чуэче, иен колобур организмат
тупсагай болар боллади. Тух восстановись бол бадак чуйчетте колабор. Чулугар тиспедак чуйчетте. Онтан эти ого едорубиетин эттивит. Онтан ана жебли эмтериге ияга ого мебли манник. Тухара бастуват мебли манник. Кастивет сидим юскур боллади. Да, олейне тевиндите психологической. Манник көрүнгө. Улаканемия. Беге колобор эти пропагандалар бидигер, үйрөтөр бидигер, доктору ийелери үйрөтөр бидигер, мына ие болуктар кыргыттардан төтөлөр де үйрөтөр бидигер. Токти мында картинка даже көрдүрөбүт. Мында бети аталарын ие кайдак сырайдагын, аны көрүнгөнгөн, аны бети апакка үтүнөн бутиккана соскалак бутиккана берен олорор чөйчө кайдак оготугар сыйганнагын. Онно костен таккар той такандан глядны үйрөтөргер больше биле токтур. Восприятие ты чуй болла деп атта. Олеген онну көрөн олороннор көрдөктөрүнө кичик онну ден көрөлдөр онна ылыналлар. То итинне психологический өттө улакан багайы олеген боллагана тоқа барыткар психологический өттө улакан. Эти дорубай ахы даталаңга көннөр колобур эттиң даганы бумана хайтына хайди дакына ким даган онну кымбат. Олеген психологический ден колобур пищевой поведенияларга даганы, пищевой привычканы даганы колобур, эти наха сладкая, сиргер даганы колобур. Эппикиттен тутлуга суак. Улахан психологический маннык поддержка бар боллагана, кеге ылынар боллагады. Ол курдук туга бу ине оготун эмтер олорун, кайда кыняга сыйганнарын тибээ, онна ого инетин эме олорун тибээ, олок идиной болар. Манник бир. Онтон колобур антербеп боллагана тустугунан уже жанлар. Ульяна Михайловна биги билин кылкас токто булга барыкпыт. Ол кеннеттен кепсети битен салгыкпыт. Ульяна Михайловна тимагын эппитим демин атырынча кыйын бу бастыкан арыгар бу андойду тагы недиеле ыдылдардын ээ үйтүнөн огону ааты онтон бияка бияка ити недиеле оди кислылактын эки тенче он эки кислылактын ыдылдар бу министерство здравоохранения дорубай карыста болгон министерстводун биргээнен туох бар республика үрдүнөн туох улакан мероприятиялар ыдылдалар. Девиз так болар. Былырын бехес неделе бит нырпып бит. Юбилейный, кракый юбилей курдук. Онна ити үлени беге ого устойчивое развитие это ден. Болох так ден. Дробые ден устойчивое развитие ден нырпып бит. Онна былырын онна 12 сылақтан ыдан халабы бит. Оны 100 сылақтан региональное отделение Матери России ден бар. Оны кытта тенге кинлери беге тоқтамыт бебетгер ыңраммыт. Бу 100 сылақтан қас бұл болар, 405 сыл бұтын бұйыл бірге ұйдары жабыды. Оны бұйылғы не дейлі улақан солталақ. Тоғы деді қына бұлырын 5 сыл бұтын отчеттанар бұдығар Москваға октябрейге международная конференция бол бұды. Бұлырын, да. Оны болағына бұл 5 сыллағы үлебетін қайдақ ұйпы бұтын туғынан тоқтамыт көрдірімміт, оны улақан тоқтары докладтарын ұр бұл бұл. Ким Прасковы Петровна, Матери России председателі, оны мен докладтар бұтын истен баран андайду тағы дұрубе қарыстығылын организациятын представителлері интерьерге біттір ақай. Бұлса қасерігер ақайры ұлақан үшігей ұлық үлені үйдайдер регион денінен ақ біттіра. Олығын бұйыл, да, олығын болына бұлырын әппіттіре беге бұманнық үлі үшігей ұлық Россияға тоқ сүнкен тоқ үлені үйдайдер бітінен премьер болар гытынан олеген боллагына беге эйега эми тиен токту көрөк бүтүн истек бүтүн багарабыт дендер. Онны бебит тыл бүтүн эми тиердек бүтүн багарабыт ден былырын октябрыйге биттере онтукаларын билген организациялан бу октябрыйге келе рейджалар. Олеген тоқ
А так было рынгадлы беге августа, август бастыгы неделя тегер. Бу ыдырларын курдук, то андойды үтінен ыдырларын курдук беге ыдан келбіп бит. Онно, ите бес тағылағы түмік бүтінен, қолыбыр активна өлелебет түмік бүтінен ылан курдыққа. Қасыл айы бу беге денгелене бітегер, о ине үтінен оғытын атыра әлбәне. Мәтестерген ғашы. Оны статистика көрдірір оны. Статистика көрдерер, Минздрав статистиката, он туата госком статка берілер, онын тоқтан көрдеққа, даже ағуғуан, тауғуан бірғыңырлы терді бит ұруянлар балар. Да, эти қаңала сұруяна, тоқ бұлырын международный сертификат ұлбыда. Он екі лақтан төт онынық балыға бар. Акушерский стационар, тоқ Якутской городской клинической палатын кені 12 жылға қалды да, оны сөз бірген практически бастық етіп болады. Кендер семейге кен бербеккелер өлелілер, оның болына оғылар роддом службатыттан екі сет әпкі таққаларға белерін, нелерін, үттерін әмен таққалар. Оңтан болығына бұлырын медицинский центр города Якутска, ылла оннук сертификаты Москва тиянал международная конференцияга туттар буттара, да, воз представителлери, онна бухангалас улугун центральный районный балыгатын балыгат оннук золотой сертификат тарттар. Үз балыга билген бие кабар, кинлер премьер болалар, онна кабинеттер дактар, онна специалистар үлелилер, а так вообще мин Здравиенен эти движения бардыры тылдыктах, аяндағыны, онын қыз бетті балығы ол пропаганданның жергіліктах. Үленнен жергіліктах. Ол үлелер тоқтаргар маннық Россия дүнен национальный программалар дендер балылар. 2-9 сыллаққа маннық программаны бір хылы ғардылы қайдақ оғы ағықтағы ден, онына мия ұлғанлық әтелілер манна үйтінен ағықтағы ден, онына ие әмтерер ие қайдақ ағықтағы үйттәқ боларын туғар ден, онына бұ 15 сыллаққа әмия бейреттен үйс сағы ғардылы ден маннық национальны программалар институт питания, білген федеральный исследовательский центр питания, биотехнологии и безопасности пищи оңырар, бұ маны онына научный центр здоровья детей. Онна Россия дүнен түмілібіт автордар балар, ол автордар істерігер экспертіне советке менеме керебін. Онна бұ беге көндір бейдері кей керер бол батақ, беге ұлыған исследованиялары бұппыт, бұ беге олар бұд хақапцерін олары қайдағаған идеялар еден, онна ол рекомендацияны тоқтыр бұдығар беге бұл тоқтыз айылғалақ серпетер, қайтақ оғылыр бұтын өпке ағдықтақ бұдайден, қолыбыр рекомендацияны оңырыр бұдығыр туғалыр исследованиялар еда бұд. Олады бұл дойду сетихилақ, бұл қайысқаға өлелер дойду сетихилақ ұчуын айдарын сөбелері, өлелері бұманы таққар болады. Да, таққар. Онында болығына Доробы институтын Қодығылығылыңе университет институтын иінен центр ден бар, питание ден, ол центр иінен 12 ғылақтан беге маннық активна постоянно систематически омробут, методические и практические рекомендациялары. Ол рекомендация бұл маннық бастығы рекомендация бұл 2 кенгеннен тақсы бұта, бастығы кенгеді бұл ине үйтігер аналлақ,
ого дровой болгарден. И кискин я ведь барта хитим няга. Бо уйткенни тен каннык прикормнар илыяқтағы, қайтақтара, даде бұрабылалақ илыяқтағы тен банныға мета харбыппыт. Онтон бұлырын икілі хыл болы болы тақсыр. Онтон бұлырын эти матери россиялары кітті Прасковья Петровна лыниккен утверждайдан банны путь к успешному грудному скармливанию лучшей маме ден мамаларға анан тахарбыппыт. Буманник методическое практическое руководство на он на специалист торга ананманник эти Владимир Иванович Фурцев тен национальный эксперт парт красный эти национальный эксперт Эльбахтер он тен на Эльбахтер был бы так нам баран Россия дунилерилер киллер аттестации даллар ол аттестации тюмгунен сертификат берилер колбар балгаларга он нук то кинникетта Фурцев гетта буманник авторской духа методической рекомендации он был путем специалистов. Демидь, вы еще байки не гадали бы галактику, Анна Михайловна, будет себе лягнет. Он там был экземпляры им вера, а я был гарей, да, но какие барды тих себе полади, он ну и елер баллар колоро, он кинелер кантанже бу эмтриге себе малгахтарын себе. Итинник проблема бар, беги багабытынан манны кинегене каспиди төрәбит ине оны беременне яқтар ыларын күрдік. Оң рады бұл. Барларға тері болды. Граңа керсе, неде матери Россиялар күтті. Граңа керсе, ме деген құлыбыру материалына поддержкала тады бұл. Илыннарден. А так, конечно, бұл бастық экземплярдары. 300-500 егенері, онтан 16-17-ші оғы төрүйір болағына. Ентен оғы көпкірі болады. А так, медицинская организацияларға, балығаларға, ите тох роддом служба тгар, он педиатрия служба тгар, бар тох медицинский улейтер, бары улелих тахтер. Олар киндер бейлер туспа принцип тахтер, инструкция лахтер, он улелиллер, улелих тахтер даны, он улелиллер даны, он касырияе улелере үксен, он үйдебілдері, он үлелері үксен, он тұпсан ердемін, үшой байдық өре керсивін. Олады киндерде роддомнарга сөбелет яхтерин, амалат яхтерин сөбти роддом үлехеттерді. Хөп болбатақ хөбелетелілер. Да, роддом службата, педиатрия службата олабыр кинлерге бұ үлені ұйдалар. Хөп, ұйдықтақтар даңы, оны ұйдалар, оны беге специалисттер кинлерге көмілі адамыд бұманық методическое рекомендациялар тарабыд, онына пропаганда ұрабыд. Онны бір үчігей көріңінен ол ВОЗ представителдері хәңәр біттері беге болағына бұ единственный регион, республика, хақайры тоқтады бұд. Ете медицинский тоқтан аспекттан тағарды бұд обществаға. Оны жәрге біттері. Қолы бұр медицинский үлейттер бұманан жәргірі қоқтақтыр. Общество жәргірі қоқтақ, государство жәргірі қоқтақ дейді. Олегім болғана бірі подготовка пропагандистов тен. Бұлырын Прасковья Петровналын ол идея бұдын тоқтамыд, сайыннарамыд, олған семинары пұппыд, тоқ үз ведущий специалистары Россия кеннерін ағыламыд, институт питания, научный центр здоровья детей, медицинская наука доктордарын, университет Пирогова, тоқ ведущий специалистарын ағыламыд, манна олған бағай семинары пұп, онна бәйбіт әме пропагандистары бәлімне біттемміт, тоқ сертификат ең бертіләміт, сүрбә, отып бес тоққа, отып бес бол батақ, хүрбә әтті тоққа ұлысқа бәлімне әті біт болырын. Он тұп бұтын еті бұйыл хыл сылға анкеталар бұтын оңыран, тоқтар бұтын, немниктар бұтын оңыран. Әме әлбәқ бағай үлі ұйтай деп тол, жүгай бағай үліні ұйтай деп тонан үйері-үйері оңыра бұт. Он тұптар бұт, хайдан елдер өте боларына үшой болу дедемін, әренемін. Кейде маны істен бігерейдері, Ульяна Михайловна болды, олыс надалақ, тұғалақ, үшігей үлігар әйеқаме сетігейлері бағыра бұд. Онына жабу, әдер елер, әмтерерге сананныңдар, де? Оны олық үйті оқыт жақтырден бар болуын сәпті? Мен санық бар, айылға етіне бартын көрір, берер. Оны айылға қолы бұр берер болағына айылға искусственный ден соқпатты. Олейін жақтар қолы бұр ине болан оғын өтер өтті дағыны өттәк болуқтақ.
Хэп, үйтінен әтіқтақтен, атын ас соқ болады. Оның болғана, ете, конечно, бе түйече дұрғы бұйтыттан тұтылықтақ, дұрғы бай, ие үйттәк болықтақ. Оның мен сәвінлік саналы. Бүгін бияға кәлін кәфсәвіккер, олақанлық, истенлік мақтанабын. Эфирге көрсе оққа дейлі.